Jautono hambai ndani video nai tongmani bagui ani Christian tapuk tebu phono belagan hamaya foro angga tini sari jora hai jora man bisingti kaiton lobber sanani ang phimani awongkha kalbari crossot mane je prosini ji kaitot thui thangmani God Friday abon tuine ang tehi shar sanai se suya tongkha kana kadi ani kot tomani rok phetai mane ani yak belen saitang yak pura kothok kothongoi thangkha engke baksa buksu saimani gitar tanai rongke English hon talk side English hon nana nang nei samane ang te talk side English hon na je ko but ani yak rok pelai kono thukui thangkha mo hai gana gana ro pura saitang baika awan mai ko dona ni belek no problem ngi tong engke nrok jodi saya tongkha ka ba comment khai salai di do comment khai salai di engke za khangke chot to jaga share khalai di sini kaitot lob jak thang mol brum brum parir salai ani subrani kalbari hamza mano ani kuban sabariya ani
kaidin labjak thung mod brum brum no. Amen.